Para' marè la. Kok bisa ya Pak Dul itu menyembuhkan parang ya? Kèng ta' nangghâ' la, è roma dâ' remma. Puh, sapa'an sè neggu' rè? Jhâmo dhâggi' kèna. Puh. Andi' alat, do? Oh. Bisa ngonjhâng ka Jhâbâ? Soro ngala' parang. Bonus janda pirang? Puh. Ma' dâ' iyâ monyèna. Os kraos. Buh. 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 Di bâbâ, karè di bâbâ. Mar, jhâ' nya' ghuli kana'. Aduh. Engko' sapa sè neggu' kamera? Buk-lubuk mon bân sè neggu'. Bân aku nesen dâgghep, Tris. Teggu', teggu' lu, teggu' lu. Wuh. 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 Enga' jhâ' parendu. Di bâbâ, Ji, di bâbâ cora' korang, Ji, ghâghâ, Ji. Di bâbâna bunto'en. La, jâ. Jâ. Sapa Dika? Jhâ' Dika bânnè tokang ngocol. Boh. Bâ' kita ya? Tulum Tris ya? La, la, la. La. Adi siapa? Adi Tony ya? Iman. Siapa? Ada, Pak Don. Oke, teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lo mare.